Kubatangira nteekaniza ekyererezi. Every single Friday tubaho hano tukuliheereza, tukuleetera ekibozibozi ebibaire mu wiiki. Wiiki erubasireeta hali tubaire oko, hali otabaire maye turubatira haingi haingi oko. N'abantu tubamu hano ntubaza nabo. So sabiti nikweta ebaire badde oguramukya abantu. Nkubaramukya inywe n'abaikaire mulindiire enteekaniza yaitu nka buli kiro buli kyakataano. Kubaramukya mu bicweka by'embaganiza, abali mu nsi za heeru okwo, abali mu bicweka byaitu kunu, abali Fort Portal, abali Kampala, abali mu bicweka bya kunu, nainye abali mu mahanga. Mwebale muno okwikara nimufollowinga nimufollowinga Abakiiki, program yaitu. Abadyeri, abatenyi, abamoti, abapuuli, aba buha mpako kintabalizi. Araali, akyali. Abali abali. Akyali. Abali libali omukama. Mukama nwagituma. Tubaramukize inywe hali mukali. Kagadi Kibaale, Kakumiro, Kakumiro, ka, Masindi. Kiryandongo, Masindi, Hoima, Hoima City, Fort. Kikuube inywe tubaramukize. Abali mu America ebintu tibiri byangu, abali mu America ebintu bitabukiire kimu. Ebintu bitabukiire kimu. Sabiti enu America ine abantu beresere munyonyi. Munyonyi, kuruga mu munyonyi ababaireyo baliyo bali nkyete irigale abatalina bihandiiko Trump ebibabazaaho. Trump abalesere kandi ebaleteire ha mpingo. We Trump abaleteire ha mpingo. Takusandara. Abo kuba hati kuruga mu America kujja mu Uganda should be ejja kubisa kusana zitaha isaha nka 10. Nka 10. Babaire munyonyi omu bali ha mpingo oba nokulya tibali. Ate oba baine benda kulya oba kunywa amaizi. Leero ekyo kinsobola. Basibe. Baturukirege munyonyi bali ha mpingo era bali mu America mutaina bihandiiko bakereire kaire kona. Ate obaikira hano habayihire ha mpingo. Aba balesire benyini baizire abasirikale. So ate abali mu America, itwena niitwe tuli mu kizina ekigamba tuli ku bunkenke kenke ffenna. Ffenna eno tetulina mirembe. Tuli ku bunkenke ffenna. Ensi nikwo eteyemereire. So bad dog abali mu America, otwena abakyali babali mu America. Aba abali mu America nka banyinayo A&K, na mwene waabu bojo baingi baingi baita abamu nyinayo nakyali wange bamweta Bosco. Baitu abo baine bihandiiko. Engira bayina. Baita abakongole abakira kuba Abakongole baba n'ebihandiiko. Barali mu Kongo ebihandiiko. Bakira kuba n'ebihandiiko. Barabali mu Kongo ebihandiiko. Abo ebyabo bagenda biterekereire. Barali mu Kongo ebihandiiko abiine. So esabiti ene bairemu era ekikangabwa. Ebikangabwa by'amaani. Omusajja oraisire ga abantu aisomero. Omusajja aisire abaana isomero ogwo. Julius, omusajja akozere ekikorwa we. Omusajja bakumweta, kankusomere ibara hano, bakumweta Okello Christopher. Bakumweta Okello Christopher Onyu. Baitu okimanyi Julius, ebiro ebikira abantu abo, abantu beruguru okwe, Bomu north. Bomu north Akuruga okwo. mu Nwoya. Nwoya, Nwoya baba baruru abo baba barugwara. Baruru. Tibaruru abo. Kuruga Nwoya. Barurungi. Nwoya ehereire aho, ehereire Nanka ehereire ekisaro kiba kita batari kyo crossinga no genda. Bageta Karuma. Karuma, ahereire Karuma. Nwoya. Orabire Kigumba masindano Karega. Baba bakiabo. Ne babo barugwara, Barugwara. Barugwara. Era ege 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 era yes yoneri West Nile. Kyo omusajja niko bakumweta Mr. Okello Christopher Onyu. Okimanyi Julius, abo abantu ebiro ebikira bagira ekiniga ky'amaani. Bagira ekiniga. Bagira ekiniga ojogene n'abaana ba banka abo. Omubihize kubi bainga bakatera abantu amasasi nibagenda. Osanga n'abaana babaye nibalinda abakurukuru n'ali Nabo muteyi. barasa. Bagira ekiniga kyonka bakira kusiba muneke obundi oboine ekintu kyomukozere ky'amaani obundi aikaire akuinamu ekiniga obwire bugenzere. Polisi nate kyatolereza nsonga ki erugire ogwo omusajja ono mali mali kugenda kwita abaana bano. Ate ogwo tala kiboko mali. Mali ogwo takuterwa muno baraba yire okutera omusibe mali takuterwamu. Aizege n'ebihyo bisatu. Ayigo omwana namusara ati namucumita namu. Namusara ebikya namucumita. Beri Julius. Omwana w'emyaka 2. Omwana w'emwaka 10. Iye yakabo ine ensiki ow'okucumita otyo wasara mabuzi akubihize ki? Kyala, Kati abazaire ogenda babaire muziga. okacumita abazaire abalire obwomezi. Baitu abananka abantu ababaire ge abataahi baisomero abo. Babairege baliire obuhuka nibenda omusajja kumugajambura, poliisi niyo Kandi eyambirege. Amazima genyini, omusaija ogwo singa ebaire tali poliisi. Poliisi niyo eyambirege, babagine bajja kumwita. Akozege ekikorwa ekibi muno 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 muno, Julius. Eki ekikorwa kibi, era tukijumirira hoona ali mukali. Omuntu aine omutima ogwo, genda ojoininge bujoininge amahe, oba okwekiniga oikalege omu kisaka okwo emibu nekunena, oleke kutalibaniza abantu. Oba bakusindika mission, ogende otere emundu, ekiniga niho kimalire. Asire abaana. By the way, mbage nintekereza Nkumukiye nanye omusajja ogwo mukiyenere amazima. Nanye mukiyenere niko ali kafa. Nkumukiyenere. Maisa. Ogwo asibire omu maisa. Omu abamwesere Odeke Rayani, omwaka gumu nekicweka. Ondi bamweta Eteko Gideoni. Asire bantu bamabarabara gokwo habwaki? Ondi bamwesa Abaire muno orugandaganda. Ondi bamweta Keisha Arungati, w'emyaka 2. Nono aleke kunterera. Keisha Orungati. Arungati. Nondi bamweta Ignatius Seruyange. Ukyetegereize? Niba naba baisirege. So Ati badde okukuteekeza omusajja ono, kiki ekimuyiga ogwo? Omusajja ogwo nyo muntekereza yange asa kuba oba muntekereza, buli muntu alina ngeri akutekerezamu. Nkutekereza oba abaire ainaho oba entakengangana oba n'omuntu w'eisomero oba omuzaire. Baitu omuzaire kandi abazaire abazaire babaire nibahukana. Baita okwesanga abaana abo amabara goona gagenda kusana goko, baita abaana babaire nibahukana. Hari ensonga nkoto y'amaani muno omusajja ogwo aba akyacumisire abaana abo. Baitu kandi aina mission y'abaana bona kubaita, bakuba isomero libairemu abaana ikumi na 14, yaitaho bana. Yaitaho bana. Kandi nabo kugamba nti bamwirukiriirege bamusanga nakyacumita. Baitu abamwirukiriirege abo babaige nibakora kibogeni? Bagende benda kumwita, polisi nayo iziirege, polisi aizege bwangu. Ati yo Julius, mukyokumutwara polisi no abataka ngeri babage nibenda kumukoraho mob justice obage no. Mob justice titaikirizibwa mu biragiro, baitu hariho omisa hariho ororera weena ogamba. Kihinguraine. Kandi Julius, abantu nk'abo gavumenti yaitu yandibage nibateeka akalaba nibabatera obundi amasasi, ngeri orora amahanga gandi okwo ag'abasaija abaharabu abo. Nibakwata nibakutera abantu nibaroreraho. Akaraba. Okimanyi Julius, ekintu ekyo kibaireho ga ngu osa kusanga ebikorwa ebintu by'okwitaita kucumita abantu ebimu nibikendeera. Ya, tibisobora. Habwaki? No mu Uganda akaraba katahaho. Anti karoho. Kataha oireho. Baitu president niwe asayininga. Asayininga, yes, kyonka kanako okugenda bakakwata abantu ngeri ororamo abaharabu abo enkora yaabo, abantu nibesorooza nibakwata nibakuteeka akalaba nogenda. Akaraba karaho, baitu kandi aha wewe oba omusajja ono abaigina babanze bamukebera obwongo. Baitu nyowe Julius onyitire omwana wange, timanyire we abaana bange batubonesa, Julius. Bagamba ki wewe oiro? Nolema nokujwara empali nungi abo omwana, noija nonyitira omwana. Kale nokikuba kibaire kicwekano, kankigumisirize nkikuze, hati ndakoraki? Otaka mukengere. Hariho nabakikenga nakenga kinu kicwekano bali nakirekerayo. Ihura eri riribasire muno amahanga, ribasire muno international media houses, CNN, BBC, kahona. Ihura riribasire muno really. So by the way, na hanu muhoima hanu tikiso tikibandize hanu, narona omusajja hanu ijwiraho kinogozi. Ayaisire abaana bayo. Kinogozi aho tokujika omusajja Nkumwijuka. Ayanankire eyahaire abaana be bano Obutwa. Nawe yayeha obutwa. Baitu omusajja akakira. Akakira n'omwana omwe akakira, abaana basatu nibo bafu. Uwe omusajja akyali a police okwo? Mpaka aliyo. Prison. Baga kumwihamu obutwa, ali ha mpingo. A prison. Ali mwirwaro aho. Ante bwire buno ala prison. Ali a prison mpaka ali manda bakisana nomukyera batakamucweraga. Ogo abo Ebikorwa abo tibamara nk'ebyo. myaka 7 batakamucwereye, eba 6, 7. Timanyire ebikorwa nk'ebyo bizire nibiija musajja wa hanu hanu nka yaisire abaana 8. 8. Kasoma. Baitu abantu nk'abo Julius, amazima bandi baine bagenda bugenda akalaba abantu nibarorerawo. Kasoma kikagamba nti nguwe yasindikaga sente kuna araheru maya batakora ki abantu. Nibazirya bulya. Nibazirya bulya. Kunu ebyo bugaga byayo byona babitwaira twaire, omukazi abirimu tibikengeka. Yaija yakora eihano abaana 8. Wakabatema bawera byatemaga bane embaizi bayatemaga naki? N'embaizi. Embaizi. Airo Julius, abantu beetage. Mukama atusaasire badogo. Ate kale Julius, kusigikira borora embeera eraheera okwe, okarora abantu abo ngeri bakufaitamu n'esente ezi. Baitu kandi eki ekikorwa kya Ah, ah. hakiri Sente bakora bukora. Hakiri Ruhanga akuba akuterera omuhanda gw'okufuna esente ezo, akusobola kuteraho ogundi. Baitu we hariho ekintu abantu bakukwasa ekiniga otaliwo omutima, oliwo omutima mucekeceke Julius. Okwesanga omuntu ekiso kimurabizemu. Badogo sakwita omuntu abakuba akunyagira esente oba Wa, ayibiriza. wa, Kizibu. wa. Kizibu. Baitu kandi bakagamba guba muzimu kaliho akarondozi. Ni karondora mukika. Sanga haliyo omuntu Ayaisire. Kandi Ebire bikira. Nyoka nkugambire bad dog. Ari omusajja wemanyire twakuzire ntuhura akaita omuntu bamusiba. Obamusibire emyaka maba bakamusiba emyaka manya ingaha yarugayo mu nkomo. Baitu na hati takaterekereraga. Omurorera kimaine ekintu ekimuruhu. Tosa kwita muntu okasigara kuonka mpaka abaye ekintu ekikurondora. Naite era twine omwana twasomaga nawe duhaga boys oko. Omwana misa yatagwera isera atamutekamu omugu atamunika. Nabwire buno ali batamutaho n'omwaka gwa iraro. Tosobola misa omuntu teyefeera. Aa, tayefeera. Omuntu teyefeera, tosobola kungamba omuntu okusa kwita abantu okasigara kuonka. Omuntu misa taye nyekyo kyo nkimanyire kimu. Hati bana abamaha Omuntu bagenda mu tayefeera. rutaro okwo nibatera abantu amasasi bakikora bati. Badde. Hariho wena omwamaha wakarora garugireyo. Batuhura tubagenzera misono Anti oku. nkebyo, nkebyo. Wakarora goma. Nabati baikara bo ni kimuto charinga. Bimuto charinga nikyo mbaini kugato karora go wamaha arugireyo. Era nomurwana isana zorozoro. Abakusingo benga aba barugire mma. Bagenzera mission zeze zokwita abantu. Bakusingo bingi barugayo. Obundi bali nkazorozoro balaho batyo batyo. Baina psychologically batali kurungi. Hati nkolo omojo aikara nanka Bujumbura ono. Bana baisire na omwisiki wa mobile money. Ono mwene waba yafereire mu nkomo. Okuba amanya ono ogo gaya akaba musirikale ogo mwene wabo, mwene wabo haro omojo omu bamwetaga Pato. Pato mumanyire ogo. Pato aikara aheru. Pato ono yebatera misango ya ya magara. Hati mwene wabo aro. Nabo ogo bene babo babiri. Nibo bajweza baisire omuntu Bujumbura. Omushikyo bana nkyo bamuzingira mu kutiyogo. Hata abo bene babo bato bayi. Eka ndoro musigazi. Omu mukuru waye, omu muto wabo machuru. Okujuka Ogo ndoro moja yateraga akajita jitogwo. Na ikara mutauno mu bamwita gowe ibaralindugire mutogwa yaferere mu nkomo. Nanywa munenjai Bob. Bob. Eka ndi olo musigazi eyabaire oba mutabani wa Afande Grace. Eyatema atemera omuntu omwisiki hano hano gwa haina Albert ali yabaire ali nansinga eri saazino. Hali nansinga eri? To esitoligi togijuka. Afande Grace omujuka? Afande Grace mumanyi. Tokujuka omutabani ngu akaba Bai kandi napangisa. Afande Grace, Grace atabe na mwana. Ate wakaba ono wakaba oba mwana wa muwoha, wa, wa brother wa waki. Ati esitoligi ekarubata muno. Ngo mwisiki yapangisaga hanju iza Grace. Oko kwenyuma oko ya nasi njaha wali ya yaraga. Aro byapangisa haga tamanye kyojo misa kikaba nikimwegombere. Nikimuenda nga nikimusaba mojo, mwisiki nangamba na muzarawa na muzarawa. Na yanga. Na yanga. Omojo kiro kimwata ije nekiso akitekeire yagenda yataha munju yo mwisiki yongeza volume. Yatandika Story Ege ngire. story ngijukire. Yatandika yatematema omwisiki, natema Mwijukire. omukono, natema Nogo, natema nogo akaba natema wawoko ki. Bujumbura oko, nawo nikyo kimu. Yagenda, Hano, hano yagenda eruguru aho. manye ebicweka ebindi yabinagamanya mu bitooke. Omutoyi. Ebindi yabinaga mutoyi. Bagamba manye sente akakora ate sente aho. Mike yakozere kumanya omuntu atefuera. Omwojo misa akagenda mu kanisa ya Senyonga kuli Kampala ya Bukaiso. Ngunyowe nkaita omuntu okuhoima nyamutematema nandi polisi. Otaruga. Ali mu kanisa. Otaruga. Bakamugara hano ni motoka Ni ya hara polisi itaka. zinanka. Sitola to gi. Ngijuka, ngijukire. Ati omuntu bisa Ebicweka ebindi teyefuera. yabinaga okwo omutoyi, ebindi yabinaga yabirimire kiina, mbijuka ogwo mushyate matemere. Era ebicweka bindi bikabibabuzire rero bamugarwire hano. Nuwe yabatwara yaboolekya ebindi Eh. nkabinaga hano, ebindi nkabinaga hano, ebindi nkabinaga hano. Hati nogo aba aboojo oba- o- omwis- o- ogo omwojo ogo ayafereire mu nkomo ogo ngambirege ibara lyaye. Obwamara akaba aine omwisiki wa mobile money mbu ngeri nyahuliire ngu omwisiki namukwana. Hati bwaba nakwana omwisiki ogu yaijaga okwo omwaye nibabaho hamu. Hati omwojo kikushanaishana omwisiki akaba aine mobile money aine nepikipiki ya boda boda. Obwamwetegereza omwisiki ngu aine sente ezafunire, hati akoragana na mwene waabo nibenda kwiha omwisiki esente. Omwisiki obu baba nibamuha esente aziremere, bakamutuga butuga, bamutematema era bakasanga obwire nibukya buti omwojo akwasire ekutiya natwara omurambo omwisiki. Tihaine obu bambu bubakwasire aho. Okengera ebadde ogu omuntu teyefeera. Ngu omuntu teyefeera, kandi ebiro ebikira abantu abakira kwita abantu Julius osanga baroho ekyohe kyohe. Ate oli kasoma yaisire abaana akatanka. Rero ogwo timanyire. Nawe mpaka asakuba either yafiire oba akyali mu nkomo oba nobakuba bamutaisize. Tibasamutaisa. Nibamutaisa mara akozere ekikorobero nk'eki. Bantu 8. Bantu 8 baingi. Hakiri taba omu baitu n'omu nabo koikarayo oti. Eh? Hati Ate ogwo Julius. omusaija basamusiba maisa. Ogwo w'abaana bato. Hakiri oita abantu bakuru. Ow'abaana bato myaka 2. Bakuba abantu bakuru. Myaka 2. Oira obadde ogwo. Julius, abantu omwana muto takusana oburumi obukuru abamu bw'omuntu mukuru. Okimanyire? Habwokuba omuntu mukuru ebintu ebimu mu nsi abiboine. Okigenge? Baitu omwana muto ogwo bakwolekya ngu omwana muto kurora n'omuzaire wena like bali omu ryato, omwana hakira arwana obwomeezi bw'omwana omuzaire naafa. Oire nyowe aho nyahukana nyahukana n'abantu entekereza egyo. Nyuma hali nyahukanira n'abantu entekereza egyo. Ekyokubanza omwana atakakuzire. Takakuzire. Akwetagamu sente nyingi kukura kuhika kunyingana. Kyonka kandi omuntu omukuru sebo kukura kuhika emyaka yawe egyo tikiri kyokusandara. Kyanguhire. Kandi n'ekintu ekindi, iwe omwana asaa kufa omwaka gumu n'ekicweka 2. Okazaara ondi. Ojja genda ozaara ondi. Mukikengere. Era myaka 2 myaka inga omwana akuzire. Mukikengere. Era nyowe egyo just entekereza y'abajungu nti omwana mwana omwana ati kikusana. Nyowe ndi dokita. Nibagamba Kusevinga obwomeezi. omwana omuzaire N'omwana. Kusevinga owo. Nyowe nkusevinga omuzaire. Omuzaire. Habwokuba omuzaire akusobora kyora natwara Akagenda ende nazaara endi ondi. nazaara omwana ondi. Omwana niwe Omwana tani kyakarozere. Baitu omanya abajungu mulingo bagamba. Kusevinga omwana. Omwana. Misa niko bata. Hati omwana aije ataina na muzaire abonabone Abonera omu nsi muno omanyire baitu kura otaina muzaire. Okengere. Hanya omwana omuntu omukuru wewe hakiri badogo omwana wawe akufa tinkumusuliza. Baitu okimanya ojja agenda obyamira n'omusiki otweka ozaale. Niko kikali. Oruzaro rwawe kuba nokyarwire. Ndwina rwingi. Baitu ate omwana ogwo harara akulira kuhika nawe kuzaara. Wewe. Onkengere tekeza yange. Abajungu nibo babaza ebyo manya abaana manya abaana mabi. Turange tukuranga abakutekamu ensimbi. Abatalemwa. Abatalemwa. Baitu by the way tutakarangire batalemwa. Abojo bawe abakanikira aho kabo bakereire. Abepikipiki. Abepikipiki. Abojo abakanikira aho tawunikira akarahire agambire bakurugaho. Kandi bajja kurugaho. Kandi ate ekiragiro kirakizire. Kiri Uganda yona. Ate tojja kiremesa. Rero hati hati bavale bagenda. Mukigara ataho mwabo. Kyarusheshe. Kidoma. Kidoma atawa Kidoma. Bakagaba biro bino bakagindura bageta Kigezingo. Arabo ojo baingi baingi aho bachali banga balaha bakanikira aho rero wewe mwasamu aho mwatalemu aho. Baingi. Rero wewe. Hariyo Godi. Hariyo Godi, hariyo Asumani omusoga akutaho mwabo. Aroho no muraira bamweta batogo. Muraira. Araho muraira nanka ogamba Muraira raira ogwo bali mutito tito nayenda obuvuyo. Aye fora bouncer biro bino. Bamweta ibara lero lindugire mutwe. Nkumumanya ibara lindugire mutwe. Basasira kyonka babagambira baba baragaruka kiri atete. Kiri atete kuli gwa nanka mucharo oku. Tinoba buli baali babasindike bagaruke. Eh, niho Mugasa yali abatwaire. Eh, niho baali Omugasa bagambire. Ebintu bino akaba abirozere kara. Eh. Akaba abirozere abantu abayira ha street. Abirozere kyonka hati nikimanyisa ati barabana bamakanika babaihire aho nyona basaamu kambaha amagezi muwange yanga saamu batalemwa, mwange mwikirize noboha abandi aho, mwange mwikirize gavumenti abamakanika ekubaihaho. Hati omugezi agenda atoze bwangu akalyanga bizinesi agigale kuli hati kuno, ate omuntu araruka kiri ate tagenda gule kule Anti balina bakasitoma baabo abakujja gura spare, nagenda Kiratete nakanika. Abo nabo bakyakubaho, baitu nibo batiito. Balina abakusuubuza. Abakusuubuza, maybe nabakuruga arairo kanyanja biki, baitu hana Then makanika yali hanu naija nagwa ekinaga ekintu kino kifiire nakora. Bakusigara balina abananka abantu baaba baini babagura abo abamanyiriire. Aba abamanye, baitu Baitu bana bakyayombeka bizinesi. Kijja kuba kizibu muno, bad dog. Omuntu kuruga kuli Kiryatete akagamba nti emotoka ze pikipiki efiire ba piston oba efiire kiki, abanza arugeho aho agenda akitwabale kuli. Oiro ali muntu wawe muno. Niko kikali. Okengere so abagezigezi bakutungire kare obulyango okwo. Kiryatete. Kiryatete. Eh, habwokuba nanka bali serious n'abaana bamakanika bamamotoka hayi nalinki ahaha. Awo, kandi aka akatale muzeyi wange niwe yakatandikire. Kandi nali Hakaba akatale k'ebitooke. Nalinki bagiiheho. Nalinki ekurugaho. Link, that is not a permanent building. Yes, naye kuba nerugaho awo link. Erugeho, bombeke. Eh, bombekeho, eh. Kandi n'abantu bakwetomboita town clerk akaiha abantu bahakata bananka baharawunda kuli ha street. Obu yabahira ha street babitizoke kiri hona. Ai, kandi abali hanu Kiryatete umanyire hanu nosirimuka aho magenda musinsi kuno abali ahahaha gwa Kings Betting ya muhanda bakyatunda bakyali aho abo bakyakora kyabataka bahireho. Aba kando oba okuba noruga nka Obu oramanyire nanka Sanisiro. Sanisiro. Opposite. Opposite bano aberuguru abo. Eh. Nabo balina kurugaho. Opposite ni aho. Aino mwagiroli ya pharmacy. Ni ha. Abo bona balaho. Eh, bona balina Balina kurugaho. kurugaho. Eh, abo kuba bakuba bacwire mu kuterekereza orubuga. Ne bona bakole ki? Bona babayo niko bona babe ikuo. Babe nibainganaingana niko mubateke kicweka kimu, nitumanya Julius nkuvuga epikipiki oba nkuvuga emotoka ningenda oko gugula emere. Ego. Oba ngenda kanikisa ekiruka kyange. Ego. Ningenda Kiryatete, itwena nitumanya ebicweka ali tukusanga abantu abo. Kandi hati na kino katukibaze abantu babingira aha batundiraga muhanda bagambaga baendaga kubatwara mu katale ka Kibingo, manya katale ka Kibingo haraira manya biki biki biki. Kankugambire tukuba tutaina kugula enyanya ziri Kibingo, tukujja kugiyayo. Okikengere enyanya obu zira ziri Kibingo zokugura oba emihogo oba ebitooke. Tujja kugendayo. Tukugendayo ntugura. Habwokuba nibo bakuba babagaruize. Habwokuba nibo Baitu bakuba ekikuru balina kubagaza mu kicweka kimu nikwo bona babe nibakora. Ate ojja kusanga Julius banu babalekere kandi bali babateye kuli. Omuntu nagamba nyo ngende Kibingo nguleyo enyanya. Aha, nagaka Kandi kuri Kiryatete. Hati iwe tiharoho bwoba otakwenda nkokutaha mu katale okwo kyonka noisanga oyina kutaha habwokuba ari ekyokwetaaga. Niko kikali. Kengere. Hakuba nyowe mu katale harobo ngenda igura ebintu byange binkuwe. Eh, noyina kubigura era mu katale oyina kutahayo. So hata excuse yogamba Kibingo hara kimanya biki, abantu bajja kwijayo. Bajja kwija. Bariyo, ebintu byetukwetaagayo tujja kora ki? Tujja kubitabarayo. Hati tugenda kuli mukyalo ntugurayo ebintu gomwa basement baitu abataawo haliyo ikaraga. Nka. Oraikwika Kizira Nfumbi. Kikuubo. Eh, awo tedi Kikuubo. Bageta bataawo. Nkengereho awo, ala katale kataha. Eh, hamuhanda batunda ebintu bya laisi, nogenda nogura ebintu by'abaana ba nobiteeka omu motoka nimuleeta kuno biri bingi, nomanya mbiguze sente ntito kuno bandi baini banseera. Eh. So baitu ati kandi hariho nekintu ekindi oireho omuntu akinsoborere nyakikenga. Tibakwenda na bino ebyabantu mara kuturuka ebidoli ha muhanda, kuturuka ebidoli ha baraza, nabo tibakubyetaaga. Baitu kandi kuturuka ebidoli ha baraza okwenda babiteeka omunda. Ah, ekyo kyanayo. Anti gazetted place eibakubara nkeduuka, eh? Eri munda aho niyo eduuka ebakubara. Okengere bakugamba ebintu Nawe nkikenge bakugamba kibagamba. Ebintu bikwayita kwika mu duuka mulyango ogupangisa ogwa kabiri. Eh, nikyo bagamba. Okengere era abantu. Eh, manya era bakyabitimba ha muhanda. Baitu nanga mukyalya. Baitu ebintu binu, Tibakabaire serious. Ebintu binu Julius, nyowe nkuyabiroramu igufa, igufa ly'amaani. Eh. Habwokuba nyowe ngambe agenda kwikara akasindika gaine k'amaani. Mbage nindora Mukono. Eh, Mukono bekarakasi goro ikaraka baitu ina kyokora. Baitu amajumisa bagatindwire amabaara. Gamba ku Mbonege Muhima. ebaara nibagitindura nanka egureda. Eh, intungamo. Ndabire kirya obwemba ninduga kirya tetu gwa guno omuhanda gwa Mandela. Ebiju ebyo byempunu ebyo byona babitindatindwire. Nali mwolo omwojo hali twasembe turaba nitugenda Businzi. Hali twaguzirako enyama. Naho ogo nayo ekiju bakitindwire mister. Ati ati nyo gamba nkurora hoima bitabaire kali muno. Aro hari nkurora gobukire obu video bwa Nibatindura ebara zine ezibaire aha mihanda ezo. Obuju nibabutindura. Nibabitindura. Nibabitindura. Kyonka Baitu gavumenti fine muri mu organizing a town, a town, matawuni bai, kandi etown ekiba kirungi nekura inamu abantu. Einamu abantu kandi Icyo Bobi Wine musoke nenye etawuni. Aro lyrics Bobi Wine yazinireho eziba nungi. Ego. Ekibuga nga kinakula kinokula nga kirimu n'abantu. N'abantu. Hati Ego. abantu niyo ekibuga. Ego. Ekyengere. Ari ebintu ebindi ebimwe just Bara balina percentage y'abantu abakwenda babe mu town. Of course. Osobola kusanga balina Ari percentage. Gavumenti negamba ati turatubaire 45000. Hati tokimanyire iwe President Museveni niwaki asingire kuhagira abantu babe mu kyaro kuli. Iwe okimanyire bakulengaho ku reduce bakulengaho kunanka ku preventinga rural urban migration. Baitu kulima nokukwija okwesanga Julius. Okulima ogenda nikuija nosanga ebintu kandi babinagira akatale. Babinagira Ati ebbeeyi omwani gubaire ha 10,000 n'akakaaga. Abantu abasomere. Abantu bagulimire jwezi kandi gwayisanga bagunagira akatale gugarukira ha nusu kakaaga ekilo. Abantu abasomere SST, you know rural urban migration. Okay, ngeri. Abantu kufuruka kuruga mu byaro nibajja mu Kuruga mu town. Town. Iyo nikyo gavumenti ekirwanaho ekyo kikendeza. Iyo abokuba enewe nakyo kirunga abokuba okusanga abantu agenda akuba mu kyaro natunda ekibanja kyabaise nkuru ngona ijja navuga bajaji mu town. Mugikare ekibanja kyabaise nkuru kirimiraho akalima iyo sagamba ngumanye ebbeeyi egwire biki baitu era osigara nofunamu. Bokuba ina ikaze itaka isatu ina okazirimiraho ebikyo lya okayemu ensawo zawe ina waitaano okutunda noisangera mpaka emiliyoni zawe Halimu ina, itaano kufuhirira, zifuna. halimu kwikara orumbugo, manya halimu kinu, manya Mpaka bicu ebyomye, emiliyoni zawe nka ina itaano zifuna. Okengere hati niko kurolera gavumenti eri kurwana ekurwanisa rural urban Ate migration. Julius bwire buno abantu abakufuna mu kulima nibo bano abasajja bakuteekamu esente nyingi. Yeah, of course. Manya nkulimisa tractor, manya nyina abakozi. Nkaba Abraham Ruzi. Aha. Nalimise tractor Webale ekyaro muno. kyonna. Webale muno. Noyesanga ngu aina na pipe ezikuteera amaizi oba omusana gukujja oba gwa. Bala ati Julius nkaita abasajja ogenda. Ito ofunamu katiito. Katiito. Iyo, ito Baitu ofunamu oteeremu katiito. amaani maingi. Ofunamu katiito. Baitu ate abo baluzi, dera Ogwo omusajja season akugirima nahikamu ebiliyoni. Aye, abo bali halevendi. That is true. Abo bali halevendi. Akulima na supplyinga na government. Na government. So tusembera kumala enteekaza yaitu. Tukutekebwamu ensimbi. Arafat. Arafat Rolling Chicken. Basomere namba y'essimu. Enamba y'essimu eya Arafat nanka yange nkagina. Banza orange talemu. Ngeka. Mbaye ninjarukamu ono ntakwenda dead air baitu nayo wachulere. Enamba Kale, ya Arafat. Arafat Rolling Chicken, aba Arafat Rolling Chicken abokuba noetaaga enkoko ezikunura enungi. Enungi. Eyokulya nakagufa nokamira. Enkoko, nolya chips enungi nohura malindire ekintu ekibakweta chips. Nonywa akasoda kakufuka, Kandi nolya erindazi erirungi, nolya akakeke akarungi, nolyaho echapati zaye sumbusa. Badogo busa ekintu eki ekyantamire nkaba abatunda echips a street kuzisanga zona zihongoleire ziti bataziswekere. Ekyo nikyo ekikyasingire kuzinta. Nosanga enswera zikujunjura. Ecucu zikuteera. Enswera, ebijunjuzi, manya ebiyenje byonna bikugwaho. Ekyo nikyo kyazikire kuzintamisa chips za Nanyowe street. amazima. So ati kwehara ebyo byona, genda mba Arafat bakuhereze echips enyonjo, echips enungi eziri omu kikaro kiri well gazetted. Enamba Bakusangibwa y'esimu. enyuma y'ekyombeko ekyo kya Bunyoro Kitara Kingdom, just awo kuba noraba Arafat, kandi ate town eno yona niyo agisupplyinga these days. Kandi delivery akudelivaringaho Eh, na bahereze locally. enamba y'esimu. Bakwenda Enamba delivery. y'esimu eri 0776 28 84 59. Aho kuba nofuna Arafat enamba egyo yenyini, kandi nasobora kuhikyaho obuhereza oburungi. Nakuhereza. Twina ba SK SK Wines. SK Wines and Spirits. Liquor Store. Liquor Store. Bakusangibwa opposite halina zika yabaire. Street egi bagita bus. Kwebya Baki street egi bagita Passe Passe Road. Bagita Passe Road. Passe Road. Aho opposite navika enkuru ali yabaire. Ati Aho nokusanga balina kumusanga. wines zonna. Buli kika kyona. Baitu biro bino. Abagaiga bona balaho Julius bone parking aho kusanga emotoka zijui. Nkugambire. Kandi parking ero kurungi. Parking ero Emotoka line zona kusanga zisimbire mpaka kuneifo. Kandi ate n'ebisiki byonna ebya bbeeyi byonna bikubaga. Abaisike in fact John Dabiroga Kikwasi. Abalodi be town bona balaho. Kikwasire. N'okusuubuza akusuubuza by the way. Akusuubuza, akusuubuza, Akusuubuza. okwenda kunywa bunywaho, okwenda kugura kutwara omuka. SK Wines and Liquor Store bakusangibwa namba y'esimu 0773 37 49 02 orundi 0790 09 35 68. Ba SK Wines and Liquor Store bali the home of premium and luxury wines and spirits. Of course. So nituba na batalemwa, abatalemwa, motor spares. Motor spares. Abatalemwa motor spares balina Akwebia road awo. Kwebia road haina sax. Haina sax pub. Nokyaguruka sax pub bot omulyango gw'okubanza ogwa kabiri ogwo gwennyini. Ogwa kabiri. Ati, abatalemwa balina spare parts zone za bajaji. Ezo original. Eza bajaji, manya eza senke. Kwinkwi. Baitu abantu bakyagura n'obumacha. Machala ziriyo, N'obumacha bwina. kabu, TVS kitanka, zona spare parts azirina. Zona azine. Kandi za yoga, okwenda spare parts zino, okwenda empira ey'amaani, eya RZ, yona Zona agina. Akagura n'obunanka obukusa. Ezo mashini Mashini ezikusa, ez'embaaho, n'ez'embaaho, alina na spare parts na zaayo. spare parts. Ate nyabakusala embaaho, nabakusaaha. N'abamakanika bennyini abayina. Spare parts azine n'abakanika. Kandi abamakanika abeesigwa. Batalema basanga namba y'essimu 0787 83 09 44. Abatalemwa, motor spares. Nituba naba wellness. Wellness beauty. Wellness beauty center. Center. Bano balina ebyokwekoraho byonna. Ebyokwewundawunda. Abakazi abenda ebintu byokwekoraho, foundation, manya lipstick, lip balm, manya, byonna byonna. Leero ate nka Good Friday. Kada tota batagenda mu isani basiibuuka. Batagenda mu isani bafune. Wena n'obuja kubi, alina obuhooho, alina buno abakazi mwina kuba nimweheera engaro nanye abasajja. Obumasaji, obumasaji oils bona abwine. Abasajja eminwa yaawe, Hand lotion za zine. Azina. Otomanga n'eminwa. Eminwa omusana gwakira okwomanga namu n'eminwa eminwa erina kukala So, neheera. aba wellness, okubasanga balagirire. Ekikubo kyafinka. Kubo kyafinka aho hennyini, omulyango gukubanza. Ekikubo kyafinka aha, kikubo ekyo kitahola. Nkanu betting aleeta nanka. Aha, fortune bet. Oramanye finka ngino hano, fortune bet eri hano. Hati omu kikubo ekyo, aho hali bateera emiryango omu kikubo aho. Omulyango gukubanza ogwo. Bara namba esimu 0782 57 58 27. Orundi 0774 41 20 30. Aguzirira obunanka n'obu swimming costumes. Abakazi Abana obusiki abenda kuswiminga. N'abasajja. N'abasajja abenda kuswimingaho. Abakazi abakwenda handbag. Obu swimming costumes abwina, obu handbags bona abwina. Ne baga z'abaana zennyini, Baga z'abaana b'amasomero. Bali mu bebe bakutandika bwe nabwine. Bali Kitara TV, kwegesa, kumanyisa.